Masuk mahita di acara mingguta tapuji matuhata maredehita buked de nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2.
marhiti-hiti guwarni di bata ama, dohot guwarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guwarni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Saingot maalli Jahuba akadenggan di basam, dohot asi ni roham, ay siyan narubi do akay, asa unang marsurak-surak akamusuku midaaw, ali de batakku, marhapo sa tuho doaw, sayunang pailaaw, haleluya. Martangiang mahita, ali amanami para siroha na sumurung, debata ni hatuaw nami, huingot hamido dia ka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, paibul marohan nami, jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopom hami hisap-hisap, dohot sakasakap ni rohanami, jala asa hupasahat hami lomo ni roha ni namanubus hami, asa mertua hami, marhite siani rodi saliling-lilingna, say patupa mai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak hahulungan ni roham. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarioni ima nata surat di Yesaya bidu 26 mamuka maisyani ayat sada sahatu ayat onom diari nasa sadai edde hono ni halak ma edde o di luat juda adong dohuta nagoting dihita hatuau do dibahen parik dohot partano batuan ukap hamuma akka harbangan asa bongot bangso natigor na marsihohot maniopi haburjuon
Hobar tu sakap naujak do dipayan hodame dame matutu ay marnalom niroha mida hodo ibana marhaposan tu Jahuba mahamutok tong ay Tuhan Jahuba do duluk batu rodi saliling-lilingna ay ibana pajiput aka isi ni habutulon di pajebol do huta nahitsati ditipahlod doi tutano direokon tuorbuk asa dilutak-lutak pat akapat ni halak na dangol dohot lakka ni halak na pugos ido sahatna rak mangidugogo mahita tua do panibata mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu pati mi amin. Datu poti madusata martangiang mahita ali amanami jala debatanami na di Banua Gijang pargugu na sohatudusan pardenggan basa doho jala rodi saliling nililing na doasi ni roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akadosa nami ay jujud dohami merdosa maradopon ho jala jujud dohu sungguli hami rimasmu marhiti sian pangalosian nami di hatam ali Tuhan Jahuba sayunang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sayrupi mahami ho ali Tuhan debata hatuaon nami palua hami sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
baga-baga ni debata di dosata. Songon sitong na manguluau ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Filipi bidutulu mamuka ayat 17 sahatu bidu opat ayat sada tajahama margati soring songonon mahatani tuhata rab sitiruahu mahamu alia kadongan jala pamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiruam muna hamagawa do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sihailahononna dihasangapon akan aditanoon di parohahon pabaon na do daging ta naliaon gabedoson daging na nasangapi hobar tuhagogon nai ay tarpatuduk sa do saluhut na tuibana ido saatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala no peopsa amen. Sada
Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatindakon nidong atas sa porsiaw di sadok portibion, rak mahita madog. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatos, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamon di bata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogok daging ni halak nang mate dohok dihanguluan na sora suda. Amen.
Shalom. Selamat hari Minggu mahita damang dainang nangi anak nami remaja naposo bulung. Matok mula terita tutuhatta nasa atur ragam di pasu di bagasan gumukta karena kita di pasada nangi perminggu sa senarion. Usaha madihita titing nomor ragam nomor julu. War minggu sadarion ima minggu reminiscere do topi minggu paidaida hinadingkan ni Jahoba. Nah pada hor pertanyaan week di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 masuk pukul 10 siang 30 WIB di Patok Kauriat tado pertanyaan do mutusi penangidon matu salut ruas niuria asaria mahita madohoti ulauni jala tahasomalhon ma laho mabuan bibel dohot bukwede tu pertanyaan wiki. Pertanyaan wiki sada dot dua ima di bagas ni keluarga amang parisia si hombing inangi boru togatorok. Pertanyaan wiki tolu wiki opat keluarga di bagas ni keluarga amanik boru marpau. Na patoluhon ibadah remaja, pemuda dan anak kos pada Jumat 21 Maret 2025 dilaksanakan ibadah remaja, pemuda dan anak kos yang bertempat di gereja masuk pukul 19 WIB atau jam 7 malam. Oleh karena itu bagi semua remaja, perguru malua, pemuda dan anak kos, marilah kita menghadirinya. Nah papaton Padirion Nabadia dari Minggu tanggal 30 Maret 2025 tongon di parmingguon sesi paduahon pukul 10 WIB di Patok Kauriat tado sakramen Padirion Damadia do mutusi pinangidon ma tu salut akan atoras nanaing mabuan enak konna terdidi asa mendaftar ma tu situa wik nabe jala mabuan fotokopi akte lahir dohot fotokopi surat pamasu-masuan ninatoras khusus tuaka anak buah baju tuaka natoras nasotar daftar gabe ruas ni HGBP sobo surung nanang dohot mabuan anak konna terdiri di huriaon asa dibuan ma surat keterangan sian hurianabe tu salut natoras nanang mabuan anak konna terdiri wajib madohoti marguru terdiri nah di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 masuk pukul 10.05 WIB maringanan di gereja. Nah palimahon jadwal katekisasi CD diberitahukan kepada semua peserta katekisasi CD atau perguru malua angkatan 2025 yang bukan peserta dari ASOP bahwa jadwal katekisasi CD yang semula hanya hari Minggu berubah menjadi Sabtu dan Minggu masuk pukul 15 WIB. Jadwal ini mulai berlaku minggu ini. Oleh karena itu bagi semua perguru malua yang non asrama supaya hadir mulai Sabtu tanggal 24 Maret 2025 dengan bidang pengajaran A. Pengetahuan isi Alkitab diajarkan oleh Amang Renaldi Situmeang STH. B. Sejarah, aturan dan peraturan HKBP diajarkan oleh Amang Calon Pendeta Wan April Kota Barat MTH. C. Dogma, katekisasi RPP agenda konvensi diajarkan oleh Inang Pendeta Resort Inang Pendeta Rini Hutajulu STH. Dimohonkan supaya semua perguru malua, baik asrama maupun non asrama, supaya hadir tepat waktu dengan memakai pakaian yang rapi dan tidak menggunakan sandal jepit di setiap sesi pengajaran dan wajib membawa Alkitab, kidung jemaat, buku tulis dan alat tulis. Demikian juga setiap perguru malua wajib mengikuti ibadah minggu di HKBP Sopo Surung. Napon-napon akarapot
di mingguon. Pinaboton ma tusude hita, ala naik patupot tama rapot huria, ditiki nama jonok, alani adorak soto rapot huria, patupot tama akka rapot pengaradion ima. A. Rapot koinona, dot akka seksina ima, seksi ama, seksi ina, seksi remaja naposo, seksi sekolah minggu, dot sude pungguan korama, paduan suara Mazmur, ina Selasa, dot ina eksaudi, di patupa di hari Selasa, adong ralat amanginang, di titik ta hari Senin, alarok pakubason ni huriata, di hari Senin ima dina ulau namoding, di patupa ma gabe hari Selasa, tanggal 10 Maret 2025, masuk pukul 10 WIB maringanan di kantor Huria. B. Rapot marturia do diakona ima di patupa di hari Selasa 10 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB gabung mai dot rapot konyonya nakning maringanan di kantor Huria do mutusi PHD do latihan kor ina Selasa di patu pemagabe pukul 10.05 WIB di gereja. C. Rapot panitia pembangunan .mbo ima di patupa di hari Rabu tanggal 10 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB di kantor Huria. Alani tusude panitia pembangunan .mbo harap rohanami asaroma hita sude. D. Rapot fungsionaris, sekretaris, bendahara per tahun di patupa di hari Senin tanggal 24 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB inganan di kantor Huria. Dungdengkan sude akka rapoti merdalan baru pe di patupa Huriata ima rapot Huria nasinakapan di patupa di hari Minggu tanggal 6 April 2025 naneng ro. Alani tarikatun majo akka amanginang remaja, pemuda, guru sekolah minggu, asarohita dia karapot, nang ditotuhon digijang laho Tuhan kanan ni huriaton. Marsangap ma debata, jala di pasu-pasu mahita salukna diaka ulauta. Napa pituhon? Pemberdayaan kepala bidang 32 distrik. Sauddo di Patupa, pemberdayaan kepala-kepala bidang ima konyonya marturia diakonia nadi dohotan ni 32 distrik HGP nama ringanan di gedung Raja Potas Tarutung mulai tanggal 12 satu tanggal 14 Maret 2025 nasalpu nadi dohotan ni uluan ni huriata inang pendeta resort songon kepala bidang konyonya distrik 10 sada Toba Hasudutan. Dengan do ulau ni jala sada sian ragam ni akka pakatayon na diodolhon ima asa sude mahita parsidohot menjaga kelestarian alam Toba. Ditahido di hari Rabu tanggal 16 April 2025 nanengro patupaon gerakan Rabu Abu mendukung gerakan mencintai dan melestarikan lingkungan ta. Sarana met na lobu mulayata ima marhite mengurangi pemakaian plastik. Asima rohani Tuhan, saya dipadau ma kuriata, sian akka hasasega ningolu alam, akka ulaun na manegai tobak dohot dolok-dolok. Na pawaluhon, ruas na moding. Na di hari Senin, tanggal 10 Maret 2025, nungga jumolo marusungolu, amang perlindungan na 70 opu Naomi Doli tubuh tanggal 1 Januari 1140 tutup umur 85 tahun di hari Mingguon tapatu pado papungu dana sosial Huria marhite na papungu pelean duksipul per mingguanon borgat do Huriata patupa acara pangapulion tatangyakon ma anggiat tumibu terapul saluhut keluarga. B. Na di hari Kamis tanggal 10 Maret 2025 nunga jumolo maruzungolu
Inang Selviana Boru Siregar Opu Risela Boru Tubuh tanggal 21 Juni 1954, tutup umur 70 tahun. Di patu pahuriat tado nasogotan permingguan di bagas ni keluarga nama borot ni roha. Jala di hari Minggu nanang ro tanggal 23 Maret 2025 tapatu pado papungu dana sosial huria marhite na papungu pilihan jala duksipul perminggoni porkat do huriata pacu pa pangapulion. Na pasiahon sumbangan material bangunan. Pinabotohon matu salut ruas ni huria dinatongon mardalan pengecatan eksterior gerejata dungi mangiut manon tu pengecatan interior ni gerejata domutusi pinangidohon ma harariun ni ruas ni huria laho manupaki ulau ni marhite pasakaton sumbangan berupa material cat eksterior dohot interior godang ni bahani narikot di pakeon ni huriata boy mata parrohaon di tertiap acara nong disagion di hita. Nomor 10 aka pakubasion huria di bagasan mingguon dohot daftar ruas ni huria 6 ulang tahun tanggal 10 Maret 1 tanggal 10 Maret dohot namar ulang tahun pardonga saripeon boy mata parrohaon damang dainang tu tertiap acara nong disagion di hita nang marhite-hite grup ni huriata. Hata ni debata tuaka ruas ni huria 6 ulang tahun di bagasan nasa mingguon. Sadilehon ma tuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami dienet can pesalmen 20 ayat 4. Pasal 10 diahon topik 2 tabun madamang dainang ruas ni huriata na totong di bagasan persakiton dot di bagasan na masa pemulihan ima alboen sihaan sedang dalam masa pemulihan ama Hanes Majutak na tohong mandalangi pemulihan pasca operasi. Titik parhepengon damang dainang bui mata parrohaon di teti acara nong disagion di hita ganup. Satu tama nama dongani hita salukna olak neon dot diaka area na mangiut. Botima.
Arede mahita nomor 10 lasiso mahita papungu pelata. Pedehon ayat 5. This is
Martanian mehita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudina. Amanami inanami ala odope perjulu sahali hita marsaor di permingguan na paduahon atik BH dang pajupak kita hati-hati di pajak konon kami padita rini boru huta julu nama gatihon amang padita jans siagian nama ngalapame marga manik hame pidasian HKBP Resort Agape Natar distrik 32 Lampung. Songoni mapartina data mang inang horas madihita. Amanami inanami suang soni nang naposo bulung ruas nitu hata ni dibata nama bohali hita madalani ningoluta di bagasan saminggon imana dienet sian pesalmen 27 ayat sada sahatu ayat onom. Pesalmen 27 ayat sada tolhastu ayat onom tangi hokamu maasa hujahahon dihita. Ede sian sidapin Jahoba do panodangiku dohot hatuauku tung isema habiaraku. Jahoba do partano batuan ningoluku tung mida isema au biahaton. Melotung ro aka parjahat mangarongrong au naing mangaton sibuku aka si sosak au dohot aka musuku. Gabe martinggangan donasida jala marragean nangpe marhoron-horon parangan aka namanukku mau dang dihabiari rohaku nangpe hehe parmusuon dopak au sai posdo rohaku disih sada do naong hupangi dohon sian Jahoba sai ido hulului nang mia nau di bagasan joro ni Jahoba saliling mangolu au paida-ida hinadenggan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai ai dio dingi doau di bagasan udung-udungna di ari hinamago ditabuniho doau di partabunian ni udung-udungna tudolok partano batoa doau di panakok asa madirgak uluku mida musuku aka nahumaliangau jadi pelehonoku ma di bagasan udung-udung nai aka pelean puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba. Molo hudok puji madebata alusi hamuma haleluya. Molo hudok haleluya alusi hamuma puji madebata. Haleluya. Puji madebata. Itu. Jot-jot do pesalmen mengajak kita memuji debata. Bahkan di tonga-tonga ni hurieta opat horong ni punguan kur. Mulutung lalu lalang peau nakingan aka amang inang hera artis do inangon sutingin nahamu ate. Sotung minta tolong kau. Ai molo holan tu ina selasa duau. Borhat roman non ina ek Saudi merdika do ina pedite. Hola tuina selasa do borhat so tunginna ido alana mau lihat madi punguan nama tuani mahulah sedaham punguan nama ada pala izalo tu hami beba romai nak pedita ininna baik kok kamu maju molo turun tu punguan ama bah aina marhua du nak pedita ininna jol mawakan jadi amang inang molo ganup jam 10 molo tumpe iko borhatau tusan mardia roha mahmuna ala tolu tutu punguan nabui si dohotan amang nami inang nami nunga tabege naking tong tikting di tonga-tonga di huriat tataringo tu rapot di huriat taon sude do hita diotang aka dewan koinania dohot seksina marturia dohot seksina diakonia dohot seksina Roma johita aka amang inang hobar tu aka tording nai ala boha totu dadap do peau di tonga-tonga di huriat taon dia do tutu aka nanaing si hobasan totu sia kamudo aka amang inang suara-suarai ikon tangi honoton songo bohal manang pangaradeon tu rapot huria
Suang soni nang di aka amanami inanami panitia pembangunan dohot MBO dakwat tusi dope aka amang inang dadap dope nang disi alani Roma Johita di hari Rabu di rapotai asa tung hubegi hami jalo hami taringot bohado perkembangan ni pembangunan dohot MBO tau. Amang inang marlas ni roha dohita alai adong tahe di tonga-tonga tahun na sedang bot rohana adong narung lo nama odo-odo dapola buah bolo mau odo-odo songonon aka amang ina hati-hati itedel hami sebagai ibu asrama adong do sada mahasiswa boru si barani dilehod dosenod do ibana mulu mahodok-hodok mengajar dosenod boasa karena ternyata begitu ujian dia bisa dapat amen contek kali nang padang boy sudah do hita maboto manang boadel so ni ketak na nama peraturan nih ise nama ngalehon ise nama jalo contekani dua-duanya dihukum. Jadi boy do tardok murni do anggo hasil nai. Alani holan ibeda do. Na boy di paloas. Molo mengajari dosenon. Ala ternyata terbukti meskipun dia maodok-odok, meskipun dia tertidur alai anggo pinggolna tangido tu persiajaran napi nasaha ni dosen nai. Alani akamang inang moro neng moro pamu silakan modum. Baru ini pedih tau nih azari ta modum. Daw. Nanai kudok molo arong modok-odok, molo arong naneng modum dang orang apalagi kana metua. Lansia songon opusi lain 82 tahun. Molo mau dodok ibana lagau me ibana ngamatua. Padang boy deh ba. Alai nang pe mau dodok kita, nang pe terpodok kita alai anggo pinggol tahun ikon tangi di hatani debata kola tolu do na mangalusi amen alai dang bartang yang dope hita dah amanami inanami molo taparrohahon nakingan turpuki tadi bana mana ringot tita ringot tu musuh ado musuh ima alo dai saingan naparo hasusaan naparo perbedaan piga mamusumuna 10 20 sahuta wah si bola huta indate HP di dok halak 1000 dongan oti dope alai molo sada musuh ngatung macai godang jadi boleh 10 ngapa alang tarboto HP lagi sahuta HP di dok sada pe musuh ngatung macai godang boasa di dok sada pe musuh ngatung macai godang karena ketika kita mempunyai musuh terporsir do pikirat tau dohot pakilala atta Holland mangingot ibana. Pajupang di gereja. Bereng join atasyahan. Itu rina mau. Kita menghendaki tidak bertemu. Unang mangian pajupang bohi. Dohot musuta. Manang di huria. Manang di arisan. Manang di pesta. Unang pajupang. Naung senyum hinan bohion rotu gereja. HP mamolus dohok musunai pitor tegang. Nasongono kinan. Gabi hitor berubah do angko bohi. Unarong jona tegang. Senyum jo sude, senyum. Pasang dulu senyumnya. Marpep sore do nakiakan. Marpep sore do akamanginang ciptaren. Hai petao. Nah penting senyum majo. Ompong pun tidak apa-apa, cantik kok. Bahasa, ay mau tegang kan? Mulai nama makritik. Arong ko isa ada huriau, kebetulan
Hudulau ipuri ku akama. Merjamita peditei sa mulai awal satu nahay. Hula na makritiki apa tanay ipuri. Hula na makritiki. Amang inaraku. Neng tegorong nga metua. Nga pantas lagi sa negor na roha. Semulai merjamita ma. Hape amang preses na merjamita. Semulai awal satu akhir. Terus makritiki ipuri. Tuta ina. Jadi ala ni coba senyum. Senyum juga kamang. Senyum juga kainang. Baru amat ta. Olo do senyum makainang dijabu. Olo. Molo inata. Olo do senyum akamang dijabu. Manang naholan murhing doboyo. Tapi begitu ada uang. Ada uang abang sayang. Gak ada uang abangku. Ala hiro madoko nakamang. Dangau. Musuh. Ala terporsir do hutok ta lahu memikiri ibana. Entah mengapa mukanya terus datang kepada pikiran kita. Naroha. Ala undang maju. Aka dong aku situa undang maju tersinggung. Ala pengalaman dong. Suatu ngaharohamna. Anggoyo situa ni haga BP sopo surung burju do. Ido kan? Ido. Molo situa dang lomoro hana mi dapat dita tolu do godangna. Tapar jolo undur diri. Napa dua hon oposisi. Gabe mangalo terus tu berdita. Hape tahu pada berdita arang tohoi. Napa toluhon abstain. Lomo ni nak paditai ma. Manang dia pe dang parduli. Tolu godang. Molodang lomo rohana mi dapat ditai saleleng disipat ditai anggotang yang na hola sada. Hato male Tuhan pid dapat ditai namion. Holani do tang yang. Suku-sukun na pe turungan na nasi. Ngaroy eskan ni paditai. Hitorinam. Hape baru do pe 1 tahun paditai. Ngadi hilala ibana 100 tahun. Molo gabe oposisi do ibana, maka apapun kebijakan atau keputusan Nabi Nuh ni paditai akan selalu ditolak, bahkan disangkal. Molodang longoro hatta midasa sahalak, maka hal baik apapun yang dibuatnya akan terlihat bagi kita buruk. Hal baik apapun, kalau kita tidak suka melihat seseorang, hal baik apapun pasti akan terlihat buruk. Tapi begitu lomoro hatta midasa sahalak, apapun yang tidak baik dibuatnya, pasti kita coba makoko. Dai tahe. Adong masih ada ama. Hati-hati hamu akama dung ropa ditarinion. Akaina nama ni pa tiba-tiba. Down. Adong masih ada ama. Solom ni rohana malang jagal baby. HP haleon. Narong baby. HP ngatabiat iko malang jagal baby on. HP tetanggana memelihara anak ni baby. Romat tong amat tong. Daktar roma be bunga nang mengeleng jagal. Takui be nama anak ni baby on. Ipanggang may jabu. Hape uso-uso mati tangganaw. Ana dia anak ni baby ki. Enda rohana. Itu tuhi bere mati tangganaw. Inang. Isma do hol tete. Opusi Mikael inna. Alena kebetulan do dadang nama dong. Opusi Mikael. Ai bere kamu dia anak ni pinahaku inna. Hape sebelum ro tetangganaw. Ngai yang guanggu inat tahun asing. Rabu panggang, ena rohana, turun may bena sa gijang. Abi berengi mana ma? Amat tanay sidang memanggang, pinahan ni tetanggay. Abago, ada sedih ro ibo to, pinahano namang ina. Sa tungi begi tetangga ta, sa tungi
tayo. Hape sidang lagi dipanggang. Hape uso-uso mati tangga. Opo si Mikael. Hai berek ko, arong na mabuat. Anak binaki. Ini mana? Hape sebelum ibu kaiba na pituon. Mulai tercium atau kan? Romai bapa mana yang benok kuno yang menutupion narohana. Yo pai bene medebe. Pinahanon. Ito cobi masude ito to biasa unang tercium be ibu kay bene masude jedela ibu ka sektor hatop. Yo pai bene ma inataw medebe. Anak ni pinahani. Ya dobi bene ma opusu tetangganay. Opusi mi kay ibu ka jujabon. Aw ngi bereko pinahakuin. Ibu ka ma. Ayah ay. Aron na babuet pinahaku. Aron ngi bereko ina. Daw. Ay sineo pami ina batong. Apa hopulon? Pahopum na dia, soong ko pahopum. Inda matong dahil. Daw kebetulan narong na tetangga na tamu nami, jadi ititipon pahopu itu son. Ah, tohoro ala song ngasing doh ida. Inda, daw pahopu don, pahopu. Inda. Peti joda, ngasabi joda neng manusu inda. Itu ditutup pom mak. Jadi anggo amatai ngasai mebiar, sotung do tardam. Lau main atai tu pudi. Ipaturun ma anak ngipinahan. Ibereng ma tanggurung inatai amalala. Alani hamu akamanami. Bukankah itu sesuatu hal yang salah? Salah deh. Alai ikon ina taon nama kokop hasalan ni amatai sape babugang tanggurunga. Itu ala anak kamang mulai sa gerejaon itordok ko matuina tamuna. Mak kemana kita? Ay ba ora bolo yung mahamu na tamnay. Ay itakan halap batakon sangat-sangat kaku soal romantisme. Lau tu pesta lancang depan. Inatai jolo amatai dipuri lancang depan parjolo mau inna alai sonario dang berate alana guido do be bapakku soni amate bapakku bena huwa tai bana akama nami ina nami ido alana nakikudok sapala naung lomoro hatta mangida sasahalak keburukan apapun yang dia lakukan akan kita coba untuk makoko. Molo tadok nakian lobisian sada musutta alani tahurangi ma sotuk tabba ubatta. Amang inang memang godang do menguras energi pakilalaan pikiran molo adong musuttaon manang alotta. Ala tujuan ni musuon imana naeng mangarongrong mangaton sibukta. Dai tahe nakingan didok di ayat 2. Tabuat do bibelta HP suci peta ho tidak apa-apalah. Tabuka jo tajaha jo sude ayat 2 tolu. Molotung ro aka perjahat mangarongrong ngau naing mangaton sibuku. Itu berarti tujuan musuh kita itu adalah mangarongrong naing mangaton sibukta. Berarti musuh ini telah mengintip bagaimana supaya kita jatuh, bahkan menginginkan kematian kita. Jangankan musuh yang seperti ini, musuh yang biasa-biasa saja itu menguras energi dan emosi kita. Apalagi kalau kita tahu dia musuh yang menginginkan kematian kita. Jangankan berpapasan atau bertemu, mengetahui keberadaan kita pun sudah menjadi celaka. Mengapa? Karena begitu dia tahu kita di mana, karena begitu dia tahu di mana posisi kita, dia akan datang dan menyerang. Bukankah itu yang disampaikan di ayat 2, dohot di ayat 3. Bolo di bahasa Indonesia didok,
ketika penjahat-penjahat menyerang aku, sekalipun tentara berkemah mengepung aku. Begitu dia tahu di mana posisi kita, dia akan datang untuk mengepung kita. Itu berarti permusuhan yang sedang dibahas di dalam Psalmen 27 ini adalah permusuhan yang dahsyat. Karena menyinggung tentang permusuhan militer, parangan, tentara. Ido alana perlu martabuni aka amang inang. Dingo tamu dope film G30 SPKI, taingo dope mula kaya nakot taradang arong bedi banai, alai ala tahun 20 sada doa lahir, tikisi hamek metokku, saya terus dotong nitotoni. Hati haro tentara tujabuni Jenderal Nasution, da adong sahalak di sina manggorahon, martabuni ho tulang. Martabuni ho tulang. Rikot nai aka amang inang martabuni. Ketika situasi dalam bahaya, rikot dohita martabuni. Bukan untuk menunjukkan bahwa kita pengecut, bukan. Tapi itu adalah jalan kebijaksanaan, jalan yang berhikmat supaya kita terhindar dari musuh yang menyerang kita, yang menginginkan kematian kita. Dalam situasi genting seperti itu, kita akan mencari tempat perlindungan. Kalau dikatakan tempat perlindungan, itu berarti kita tersembunyi dari pandangan musuh. Jangan sampai kita tertangkap matanya. Disido nanidokna di ayat 5. Sudah mahita majaha ayat 5, 2, tolu. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna, diari hinamago, ditabuniho doau di partabunian ni udung-udungna, tudolok partanobatoa doau. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna di ari hinamago. Ditabunihon. Dua kata. Diodingi dohot ditabunihon. Diodingi berasal dari kata oding. Ada oding. Oding. Diholipi berarti kita yang pasang badan. Dai tahe diholipi ibadah. Bicara tentang odingi, hola dua do di Bibel tei namang odingi hita. Sadamai si Musa. Hatiha di pasahat ibana tangiang pangodianon. Tu debata makokop bangso nanaing ipamate debata rosi Musa maddo molo di suadaho kodo bangsomon suadaho magoarhu sian buku nabadiyei hola lau makokop bangsoi tugi ise use Tuhatta Yesus Kristus hola nido alani do akamang di pertanyaan ta unang tabain tangyang pangodianon. Ise na tao diho ditanyang ta. Karena ketika kita berdoa syafaat, kita harus berani mengatakan, ambillah nyawaku ya Tuhan demi membela orang yang sedang kita doakan. Alai bolo so sanggup doa pehita tu si, jangan berdoa syafaat. Jangan tangyang pangodianon. Alaya dong doi nang songoni di bayan acara pertanyaan digati guara tangyang sian naro tangyang sian sahalak ina tangyang sian sahalak ama tangyang pangodianon ay taingot pangodianon odihon au Tuhan tutuha dohita mangido pangodian pembelaan karena orang yang mau mangodingi adalah orang yang mau nyawanya akan dicabut. Odi berarti dilindungi, diayomi, dibela.
Itu berarti Allah yang pasang badan untuk membela kita. Bukan kita lagi yang berhadapan dengan musuh, melainkan Allah sendiri yang berhadapan dengan musuh, sementara posisi kita di belakang. Allah yang berhadapan, pasang badan kepada musuh kita. Ditabunihon ibana hita. Dina tinabunihon naima aka amang inang sianima hita imasian partabuniatai tapaidaida songodia Jahoba mangodihon hita. Daita he topik minggutta maddo paidaida hinadenggan ni Jahoba. Dari mana kita paidaida? Boleh didok menyaksikan. Berarti kita berada di dalam satu posisi. Lalu kita berdiri untuk melihat. Lalu posisi kita di mana? Di belakang Allah. Karena Allah sudah pasang badan untuk melindungi kita. Isema musutta. Amat tataro? Dah dah. Ina tataro? Dah nggak. Hanggit taro? Dah nggak. Apa kita mendok? Merdomu di Dano narara. Idi tano narara narakuru. Ise do musutta sibolis. Jala debata pasang badan marhite-hite silang di Kristus sebagai cara Allah mangodihon hita. Gabe ibana namana mangadopi musuttai na menginginkan kematian kita, nama rongrong mangaton sibukta. Gabe debata nama pasang badan laho mangodingi hita manabunihok kita. Gabe ibana nama naikon tarsilang. Itu alana bukit deta walu pluonom. Boido taida bukit deta walu pluonom. Boy amang bukit dewal plonom de tadok silang na batiai homalom bulom buki maranon dosai dohot perisai, tameng, perlindungan yang berada di depan dan di belakang perisai inilah kita bersembunyi, terlindungi. Dan kita alanido silang ni Kristusido aka amang inang nagabe lobu-lobuta, nagabe perisai di hita, nagabe tameng di hita, manutubi hita, asa unak kita be na mangadopi musutta nabalgay. Edeta 440 sia. 440 sia. Silang mi solho tu silang me.
silang me. Tapauduk masih macucukta silang me ali Tuhan ido nasaihu pangasahok kami di tonga-tonga ning ulo nami mangadupi akana masa mangadupi musuh naronay mga rongrong mangaton sibuk nami dang taralo nami ale Tuhan anggo musuh nami on alani hagogoon na siya kodo na boy mangodiho kami asatung taralo kami suang soni ng hagiyot ni daging nami kaela-ela di portibion na sanaing mangilay kami asa tertait kami ale Tuhan jalambadabu kami alay holong mi na mangudihok kami. Silang mi ali Tuhan na mangudihok kami. Silang mi ali Jesus na manumbunihok kami. Alani gabi rohanami madok maulihati. Ala diod-dihok kodo kami jala ditabunihok kodo kami. Sianido alia mangga bibarani kami rotu julong. Pasahaton sudi pangiduan na di bagasan rohanami. Tuhan, di bagasan tangyang namion, mangidu kami di asini roham, di amang nami, amahanes si majutak. Naung di bagasan tolu mingguon ali Tuhan, di rumah sakit. Ala namasa, di hari-hari nang salpu, di tangan ali Tuhan. Masa kecelakaan makorhon gabi masa persahiton di tangan ni amang nami Tuhan nunga dibayan operasi jelamat sailas rohanami ali Tuhan mabegi barita naung di masa-masa pemulihan luka-luka ni amang nami Tuhan nang maralang-alang asini roham sapala naung dilehoko hamalumon lehom mali Tuhan asa tungboy amang nami idot inang nami mulak tuhutan nami yon tuhuriam rak marsaor kami di jormo suang sonia li Tuhan nang dianakon nami si Tesalonika atau ngontong di rumah sakit ali Tuhan alani parsahiton Tuhan asiroham lehon hamalumon marhiti-hiti aka ubat dohot aka tangan-tangan di medis na berupaya lau pamalupon boru nami asa tumboy ali Tuhan di udu tiba na kaparsikolan na asa marlas ni rohan nang natua-tuana saud ma cita-cita na para si roha bolo doho ali Tuhan horo padao ni bulon nami tu horo kami mangalu-alu suang soninang aka aman nami nyatongon di bagasan bot ni roha ali Tuhan tung di paida-ida hodo rohani nasida asiroham tukol-tukoli nang rohani nasida lehon mali Tuhan apul-apul tu akan marsak roha patogu le Tuhan hapor seaon dohot pakirimon ni akan tua-tua naung lanjut usia asa toktong mar panatap tu silang nabadiai ay di sina mahami di odihon jala ditabunihon pasu-pasu hami le Tuhan ganup marsada-sada akan natoras satu akka poparan nami odihon mami hale Tuhan di bagasan silang ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dehita huhut papungu pilihan.
lakon ayat sada jongjong mahita sudena. Peliata martang yang mahita ali debata amanamina di banua gijang hodo haroroani saluhut si lehon-lehon nadeng gando na sauli basa na mauli utus hupasahat tami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasaya kami pilihanon pati bulhon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Say pinarbadia magwarm, say Roma harajam, say saut malomonero ham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim.